Hello dosto, apka host and dost, pisa poso donar mai tesa kok boro sim de paila ha. Na joto kaham kwrwng tongmani ani channel no kwtal phai tongkha channel no subscribe khaidi, ani video like khaidi, ani video like khaidi, aro o video no paisa tong naidi. Khe norok joto saimanna ang kwcharo 1 month video swnamjakya. Hinkhe a 1 month o tamo tamo video viral wngkha, tamo tamo topic twi je viral wngkha chwng tini a video no twi chwng tini roast video khainai. Hinkhe chwng suru khainai tini ni roast video. Ho, ho, chini chakla sikla rok tamoni bagwi thwi tongbai kha saimaliya chini Tripura o, hai. Norok naile, hai. Bumano saikare thangainai masa park o thangainai kasli thwinakha. Uff, dukho. Epre tai masa buma kudu chakha hinwi nai, hai. Masa thwi thangkha. Tai tamoni sanai, tai masa wngkha, drug chao hinwi nai thwi thangkha bo. Abo ang saya, bo, ang to saimaya, bo drug chakha, chakha, chakha. But boni loge rok sao bo kolom kaisa thwi hinwi nai. Hinkhe ang boni loge rok no ang mannai bwle, bo kolom kai thwi hinwi nai. Oh, a bising tabuk tai masa sikla thwi thangjakha. Oh, sikla, sorry, sikli. Oh, oh, ang bo koborwi thangkha, tamo, tamo no saijak. Chini sikli masa tabuk tai masa thwi thangkha, norok naile. Oh, dukho. Hai, bwkhang no naina, bwswk naithokma. Dukho naile. Miracle, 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 basi thangkha tai masa bwrwi. Oh ma, ang thwi thangkha, ani mansi. Oh ma, basi phaikha. Oh, oh ma, talang dukhu nangjakliya tai sugi wngkha. Oh. O ma, tala Tripura o roko ang park bo thang guri sina achi Tripura ni park rok bahai ang gamkhe saimano kaham no kwrwng nang na. Hinkhe chwng Tripura ni park rok bahai chwng kisa scenery layan na. Hinkhe ang saimanjak almost o video no joto borok nukjak, norok bwswk tharki ang saiman bwle, norok bwswk tharki kaham khe saiman, oi, oi. Ani last video no tharki pai kota. Hinkhe ani last video no nukya khongkhe thangwi naidi ang description o rinano, asaba naijak ani last video no hinkhe comment o comment khaijadi ang naijak hinwi nai last video no. Hinkhe ang tini ni je roast video khaina ang kisa part, part, part khaina ang phunugwi nai roast khaina tamoni hinkhe norokni tharki pan kisa bwsana jat hinkhe ang roast video khaina bagwi tei kisa kaham wngnai hinkhe norokbo interest wngnai majaknai hinkhe himni chwng naileno video clip no. Hey. আমার মা বকা দিব মানে, এই! দাদা, সরি কইছি তো। দাদা, প্লিজ, আমার মা বকা দিব। Are sorry sankha bwle, sorry sankha bwle, yaka siri pho, buma bupha saimane si pho. No tamo hai khlai, hai. No tamo hai khlai, buini bwsa bwtwi gahor no, no tamo hai khlai tong. Hai. Bui park o, bui just thangwi nai bui. Khlai thangma so. Norok aphuru jora se disturb khai. Nogo chance maya bwle, ang bagwi park o thangna norok bujiya. Uff, norok buini bwkhani dukhu no bujiya norok. Hai se. Oh, ang o sedin no wano hai se, mar kha wano. Tamoni khe naidi borok ni kuno samung no tong ba. Thangnai kuna rok thangnai nai video khlai nai tisai tongmani. Hwnkhe norok wansuk naidi. Bono real Tripura ni CID swnamna dorkar hai se. Borok ni hwnkhe ta park o tamo samung tongmani, borok khe thangwi nai aro achukgwi tongwi nai borok video khlai tisai tongwi. Buini pura, pura enjoyment pura ses khai rwkha hai. Okay, joke out apart, hinkhe o ang CID rokno ang sana muchung. O CID rok hinkhe pura teibo mar hai se. O khlainai rokni sal phano teibo mar hai se. Borok hinkhe teibo mar khlainai borok buino khlai hai se. Tamo hwnna naidi, like ebo kaisa tamo hwnjanai rape hai se wng sio. Kaisa bwrwini sakni ri no tisao borok abo hai khlaio. Oro bukung kolok, bukung barani kok ya. Bukung bara bo khlaijak, ang abono phunuknai. But ebo hwnkhe kunu ekdom kaisa jaga twi phano chaya ta. Okay, nwng majakha, majakna pore hinkhe nwng police tongo, buma bupha tongo, bono inform khaidi, he pore to ongwi thango. Nwng aro tamo ri tisa taibo. Hai, thik adi ba? Hinkhe norok naidi chini Tiprasa bwrwi rokno abo hai khlai hinkhe norok nai nai le. समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? समझ रहे हो, हैं? समझ रहे हो, हैं? अरे तुम लोग प्यारी समझ गई। समझ गए होगा। Oh, teibo CID, oh, CID ro ang pura mar wngjak hai se, hai se. Mar kha wngjak. Oh, chini paisek no toro yakaliya. Oh, dukho no. Oh, chini paisek depression ni bithi nangmani jora se borok yakaliya. Oh, CID rok. Thangnai rok bekher paikha hai se. Depression ni bithi jora narwkliya borok no hai se. Tai tamoni sanai. O depression no swkang o KSF ni o hero kwrwi de ba, bo namani swkang. Bo age paisa mang bwrwi no, bwrwi no, bwrwi no hwnwi bora, bo ba bwrwi maya hwnwi bo depression thangwi nai, pura depression ni bithi mana wansi bono bo romwi paikha. O sedirok je phan thangnai, o sedirok hasi mar hasi. Je phan thangkha hwnkhe bo majaknai majaknai, oh, dukhu no, o paisik no bo hai kheno majak rwni tabuk, tamo khlai rwkha hai. Tabuk paisik bwrwi maya hwnwi nai, bo depression thangwi, depression ni bithi nama jora se bono yakarliya tala. CID rok, o bui kuna kuna thang phano depression ni bithi naile ba. Yakaya depression ni bithi ni je phano nai tong chwng thangwi romnai romnai si. O CID no pa hai se mar Tripura ni CID. Bhai, maaf koro, maaf koro. Dor yang theke ana basi re hai se. Amo jai phano depression no thana depression ni bithi na kha ano yakar ni hai se. Hingke tini bagwi ano yakasidi, tini bagwi nai aswk jora video. Hingke tini video chajak hingke just like khaidi, ar no nokro bai share khaidi. Hingke tini bagwi aswk jora no Tiprasa ayuk lokthung.